Program zawiera treści nieodpowiednie dla bajtli, a takie, które mogą być łoskliwe dla niektórych starych chłopów. Oglądasz na własną odpowiedzialność. Bez cigarety. Jo to dupca, dobre, wyciepna. Cześć, ja się nazywam Mikołaj, ale kamraty padają na mnie Ewald. Połżych rodzony w Wojtyn, no ale Jerzech pół Ślązokiem, pół Hanysem. Zgłosił, że się 2,5 tygodnia temu do najnowszego programu Wojtyn Shore. No a po jakiemu żech się zgłosił? No widziałeś, wiecie, te insze edycje, te ze Warszawy, jak się sam bawią i padą. My we Wojtyn nie możemy być gorsze, nie? No padą, też mamy dziołchy, też mamy gorzoła, mamy te bety, nie? Też łaziemy, te pomarańcze apluziny w Katowicach. To jest moje życie, ta gorzoła, te bety, te dziołchy i my możemy im pokazać. Wiele my możemy sam zrobić we Wojtyn. Jak my kiedyś z kamratami na werku wzione pół piwa na dwóch zrobili, jak się później pyjtek łobalił, jak łobrzygał cołkobana. To je te życie, nie? Ten szwung, gorzoła, cigarety, dziołchy, frele, bety, fajery, dyskoteki. A ja to lubię w ogóle. Podupcyć. Als ja stolz das Mägdelein trägt so ein bisschen ein und bezahlen